Buenos Aires, una mención especial y una estatuilla. Mención especial en rubro Interés General, Premio Binacional Río de los Pájaros en rubro Trayectoria para Volver a Empezar, Ángel Xavier Angelus. Ángel Xavier Angelus entonces recibe el galardón por Volver a Empezar. Hola, muy buenas noches a toda la gente. Gracias Marcelo Rebocio, mi gran amigo, a toda esta gente maravillosa. Alejandro Lerner, que es el padrino del programa, que arrancó allá el 20 de agosto por el año 2000 y que todavía sigue, porque volver a empezar es todos los días, gente. Volver a empezar, decirles que cada estatuilla, que cada galardón, que cada amigo que conocemos en nuestro camino de la vida, la familia, los hijos, las ilusiones, las pérdidas, los recuerdos, el trabajo, la fe para volver a empezar siempre. Siempre hay que volver a empezar. Muchísimas gracias. Gracias a todos, a mimarse, a mis mamus del cielo y a mis ángeles que me cuidan. Buenas noches. Chao.